Cángóhamad é seo. Ag deireadh an lae is dóigh go bhfuil an freagracht ar an duine féin, go bhfuil sé suas ag an éonracht a scarra amach féin a láimhseán. Go líoch sé siar mhaith chuile ní is mhaith chuile brí agus ionsaí féachanta a tháinig chuige agus a tháinig an nuas a níor a dua i gcaitheamh a saoil. Go leagach sé mhaith, ceomhrán na teicneolaíochta, tar an ifige is cumarsáide, imachtaí léithúil an líne, díreach ó A go B. Go déach sé na lí is scíomhacha a alabháin an áisce I bhliachtas an tíordeach faoi phléint, trom, orsa, móna. Go sulfur na mílte mínraí cothaíoch tras na seanfracin dóite I dro anóchaint. Seochaí an áit gur féidir bra ar chináltas tíre. Thés gearra glan amháin iontlán na scaoile ó mhár cheann amháin gur ceartla crí na ceiste. Cángóhamad é seo. Suí, éist, is leabharlóg tú féin. Gluain I ní gluain na fitte, túilte I seanbhásrach sfegnam. In anáil carbón gebalach na Gaeilge I mailú síos ama, goltrí, geantrí, suantrí na Gael, sa bun tuiscint anama a bhí riamh leat ó thús ama.